Naimbag arabi ami kakabsat. At tuy manen ni Pastor Joey, ti kadwayo ti daytoy apan nagdebosyon, itutunggal rabi iti Sabado. Dakdakkel nga ayat kan ka, more love to thee. Dakdakkel nga ayat, itdem kanya. Dengge mararaw ko, ken kapu. Dumakdakkel kuma, ayat ku ken ka, itdem ka di kanyak apu. Tinailubungan aragragsak, isut nagnaedak tinabayag. Nemdiak nasarakan talna keninanak, Jesus ikat pagdayawa. Uray agibusen tuy hangesku, ikantak pailaen pagdayaw ko. Tumakdakkel kuma, ken kati ayat ko, Apo Jesus, manubot ko. Iti daytoy arabi kakabsat, kaya't ko ti makipag-debosyon kada kayo, baban ti daytoy apaulo. Ti dalan nga agturong iti pudno a kinaragsak. Manipod iti Lucas 6:17 agingga iti 26. Kastoy ti mabasa. Idi sumalsalog da iti bantay, nagsarday ni Jesus, iti nasimpa adiso nga ayan ti adu nga adalan na. At damat sa jay dagiti nakadado at tao nagkapoy ti amin na pas at ti Judea ken Jerusalem. Kastamet kadigiti syudad ti Tiro ken Sidon nga asidag iti baybay. Napanda sa jay ngagda ken kuana, ken paagasan da kadigiti saksakit da. Napanmat dagiti agsagsagaba kadigiti dakes nga espiritu, ket imimbag da. Kaya titunggal maysa asagidan ni Jesus, tadaga po ken kuana apan nakabalin amang paimbag kadakwada amin. Kinita ni Jesus dagiti dalan na ket kinunana. Nagasat kayo da kaya na panglaw ta kukwayo ti pagarian ti Dios. Nagasat kayo da kayo mabisin ita, tamap na kayto. Nagasat kayo da kayo ngagsangit ita. Nagasat kayo da kayo ngagsangit ita, ta agkatawa kayto. Nagasat kayo naguraan da kayo dagiti tattao, no di da kayo awaten, no pabainan da kayto, no kunada adakas kayo gapo itenak ti tao. Agragsak kayo, no mapasama kiti kasta, ket aglagto kay ti rag-o, tadadak kalagong gunayo sa dilangit. Kastamet tinarami dagiti kapunanda kadigiti profeta. Ngamase kayo pay, da kaya nabak ng ita, talinak amyon tinamay iti biyag. Ase kayo pay, da kaya mapnak ita, tamabisin kayto. Ase kayo pay, da kaya ngagkatawa ita, tagdung aw ken agsangit kayto.
Asi kayo pay no nasaya at ti sawen ti amin na tao, may papan ka na kayo. Takastamat ti kinun ko na dagiti kapunanda, may papan kadagiti sinan propeta. Kakabsat, ti Diyos, bendisyonan na tayo, ti panakaybasa, ti nasantuan na surat. Ti kang runaan a bersikulo, nga intay pagpanpanutan itakit, manipod iti balikas ni Jesus akin nana. Nagasat kayo, nagurain da kayo, dagiti tao. No di da kayo awaten, no pabainan da kayo, no kunada adakas kayo, gapoy tinakti tao. Agragsak kayo no mapasamak ti kasta, ket aglagto kayo ti rag-o, taadadakkel agon gunayo sa dilangit. Lucas 6:22, aging gati muna apaset ti 23. Kitaan tayo man kakabsat, daytoy teksto tayo. Ti teksto ket mabalin a mabingay iti talo. Muna, dagiti aramid ni Jesus akas Mesiyas, anya dagitoy, panagisuro ken panangagas. Versikulo 17 aging gati 19. May kadua, dagiti kinagasat or the Beatitudes. Manipot ti versikulo 20 aging gati 23. Kan may katlo, dagiti di kinadaksang gasat. The wus, kuna iti Ingles. Versikulo 24, aging ga, iti 26. Kitaan tayo man, asagay sa dagitoy. Ti muna, dagiti aramid ni Jesus akas Mesiyas. Panagisuro, ken panangagas. Versikulo 17, aging ga 19. No siputan tayo kakabsat, iti versikulo 12 aging gati 16, mabasa tayo ani Jesus ket simangat iti turod, ket sadyay nagkararag iti agpatnag. Kanayon daytoy nga aramid na. Iti sumarno bigat, pinili na dagiti 12 nga adalan na. Gapuna iti versikulo 17, bimaba ni Jesus, manipod iti turod, akadwana, dagiti pinili na asa nga 12 nga adalan, isungag balin akadwana. Wen, kadwana kay ti amin apapanan, ken aramidan na. Chapter 9, verse 13. Ket iti baba ti turod, agur-uray dagiti daduma nga adalan. Chapter 19, verse 37. Ken saan lang dagita? Adupay dagiti tattao nga tartarigagay, ama kapadas ti panakaagas, ken ti panakabalin ti Dios. Nagapu dagito iti tattao iti Huda, Jerusalem, ken dagiti adda iti igit ti baybay, ti Tiro ken Sidon. Siputan tayo kakabsat, at ti Tiro ken Sidon, ket lugar dagiti hentil. Mabasa tayo iti teksto asaan daan na upay. Wen, saan daan na upay, dagito iti tao, iti panggapda anagur-uray kan Jesus, iti naunday, wano nabayga panawen. Ti panakaagas, sagon iti leksyon, ken panakabalin ti Diyos, ket napadasan da, babaan ken Jesus. Ti saludsod kakabsat, anya kaditi, ipasimudaag, ti kaadda dagiti hentil kadagijay, nga gurure ken Jesus. Amin dagiti nagururay ken Jesus, Hudyo ken hentil, ket narikna ken napadasan dati panakabalin ti Dios, baban ken Jesus. Ti saludsod ko kada kayo, napadasan nyo kadin ti panakabalin ti Dios, baban ken Jesus. Mabaling ko na tayo, wen. Nagasat tayo, agsipod ta, napadasan tayo amin day ta. Kati kararag ko, sapay ta ni Apo Jesus, ituloy na kay parik na, kan ipaay ka na kayo, ti parabor, kan panakabalin ti Diyos. Dagiti kinagasat, manipot ti versikulo 20, aging 23. Kalpasan ti panangisurog ken panangagas ni Jesus kakabsat.
Kinita na dagiti adalan na sana inladawan dagiti tattao a pagasaten ken paragsaken ti Dios ken dagiti tattao ngaglakam iti kinadaksanggasat. Makita tayo dito iti comparison. Dagiti pagasaten ken paragsaken ti Dios ken dagiti aglakam ti kinadaksanggasat. Kinuna ni Jesus ang nagasat dagiti napanglaw na espirituan ken na materyalan. Dagiti tattao nga awanan iti igatang iti taraon. Ken dagiti tattao makaammo masapul da ti Dios at tumulong kadakwada. Awan ti mabalinda pagsadagan. Nilaing nga po Dios. Saan da ngagbalin at tattao ti Dios gaputa napanglawda. No di kat gaputa agdepender da iti Dios. Kadagiti kasapulan da ken iti panakaisalakan da. Ti Dios laeng ti sanggir ken salakan da. Iti daan atulag kakabsat. Dagiti nakapoy ken napanglaw ket addaan iti pateg iti sangwanan ti Dios. Deuteronomio 10:17 to 18, Salmo 19:17 to 18, Salmo 68:5 to 6. Ken paset iti panakaisalakan ti Dios. Wenno panangisalakan ti Dios. Salmo 132 verse 15, Ezekiel 34:15 to 16, Isaiah 35:5 to 6. Iti dahito ya konteksto ni Jesus insawang nati kinagasat dagiti napanglaw. Ti panursuro ni Jesus ket naimbag adamag kay iti napanglaw. Lucas 4:18, Lucas 7:22. Agsipod ta daytoy ti rugi iti panakatungpal kadagiti kariti Dios. Ti turay ti Dios ket para kadakwada. Isuda dagiti tattao nga ituran ti Dios, isuda dagiti tattao iti Dios. Saan idan ang mailupit-lupit ti daga at altalunda ket agbalinan asa ni kwada. Ti panagbisin kan panagsangit iti may kadwa kan may katlo kinagasat ket mangipasimudaag iti kinapanglaw. Tinamnama amapnekto dagiti mabisbisinan ket ipalagip na kadatayo dagiti kariti Dios iti daan natulag. Salmo 22:26 ken Salmo 107 verse 9. Saan danot pulos ngagkasapulan pay adunton ti apit da ket mapnek danto. Saan danto namatay gapu iti bisin. Ngamin kari ni Jesus, asaan laeng adigiti kasapulan dito daga, ti magunudan da. In kari na pay, ang maawat da pay, tina espirituan a kasapulan da. Ti may kapat a kinagasat ni Jesus kinunana. Nagasat kayo, nuguraen da kayo dagiti tattao, no di da kayo awaten, no pabainan da kayo, no kunada adakas kayo gapu itanak ti tao. Agragsak kayo no mapasamak iti kasta, ket aglagto kayo ti rag-o, taadadakkel agungunayo sa dilangit. Kapitulo 6 iti Lucas 22 aging gati muna paset ti 23. Kaya't ngay pakaawat ni Jesus at ti Dios ipaay nati kinagasat kaligiti agtalinaed anapudno ken kuana iti laksid iti pananggura dagiti tattao kadakwada. Gapu iti daytoy a kinapudno da. Kakabsat, daytoy a kinapudno iti Dios. Iturong na iti panakagunod iti napudpudno aragsak. Ti panakapadas, ti makaisalakan, a panakabalin ti Dios. Ken ti panakagunod, ti kinagasat, wenno kinaragsak, kas inpakaammo ni Kristo. Ibagada kada tayo, no anya, ti turay ti Dios. Ti saludsod kada tay kakabsat. Dagitoy kadi, kinagasat nga in maragawag ni Jesus ket mapaspasamak ita
No siyak ti salsudan nyo, ibagak wen. Personally, mapadpadasak. Kan nagtultuloy ang mapadpadasak. Kan pacheck nga ado kada kayo ti makapadpadas mo daytoy. Kalpasan nga inbaga ni Jesus dagiti kinagasat. Ti may kadwa paset ket dagiti kinadaksang gasat. Versikulo 24 aging gati 26. When kalpasan ti panangibaga ni Jesus ti kinagasat, wano kinaragsak dagiti napanglaw, insaruno na ngayon ladawan ti kababalin, dagiti tattao, adak sanggasat. Dagiti tattao, adusain to ti Diyos, no dida agbalbaliw. Dagito'y tattao kat isuda, dagiti nabaknang, dagiti daan iti nananay at araon, kan dagiti agragragsak. Kakabsat, saan na kaya't asawan daytoy at ti Diyos, kaguran na dagito'y tattao. Ti kagura ti Diyos katis anda a panagtalag ken panagdependar ken kuana. Ket gaputa sanda ngagdependar iti Diyos, awan ti rason tapno agpayturay da ken kuana, awan ti rason tapno agbalinda at tao ti Diyos. May sapay rason ket dagiti nababaknang ket ilupit da dagiti napapanglaw. Nababaunay ti panagkita da kanakwada. Kastamet asaan da nga mungay patag dagiti karubada. Ti panagbalin anabaknang ket saan a makarimon iti sangwanan ti Dios. Kinapudno na kayat ti Dios nga amin kumatataw ket nabaknang. Juan 10 versikulo 10. No ti makarimon ken kuana ket ti saan nga umiso a panangusar iti kinabaknang. Wen ti makarimon ken kuana ket ti saan nga umiso a panangusar ti kinabaknang. Ti maudi a kinadaksang gasat, ket agpaay kadagijay anasaya at ti sawen ti tattao may papan kadakwada. Dagitoy ket isu dagijay nga agaramid iti uray anya tapno laeng may ayo da dagiti amin na tattao ket malipatan da ti Dios. Those who try to please everybody but forget to please God. Kakabsat, saludsudin kayo. Dagitoy kadi a kinadaksang gasat nga inwargawag ni Jesus ket mapaspasamak met ita. Kinapudno na wen adu dagiti tattao nga gapoy ti kinabaknang da nalipatan da ti Dios, nalipatan da ti pagbenganda kay ti karubada kadagiti kasapulan. Sapay taawan kada tayo ti kasjay ita. Anya kaditi bagbaga ti doktrina ken tradisyon tayo. Anya ti bagbaga ti doktrina ken tradisyon tayo kas Metodista. Ti panagtalined anapudnoy ti Dios ket nasawen ti panagserbi kadagiti tattao. Itutulong kadagijay a napapanglaw, mailupit-lupit. Dagijay ati karbenganda ket masalsalungasing. Ken paniparik na kadakwada ti ayat ti Dios, iti laksid ti pananggura dagiti tattao kadakwada. Daytoy kakabsat ti naramid da John Wesley ken dagiti muna a grupo dagiti Metodista iti Inglaterra. Insurat ni Richard Heisenrater, maysa Methodist scholar. Insurat na adagiti Methodista iti Oxford University iti 1730s dandani amin na lalaki nga agad-adal ti daytoy universidad ket aramaten da ti kwartada panawenda ket bilag na tapno tulungan da dagiti napapanglaw. Isuro dagiti tubing nga adda iti pagtrabahuan gaputa awan ti pagadalda. Agiwaras da ti taraon kadagijay nga awanan iti kanenda gapu iti kinapanglaw. Ikanda ti tela dagiti tattaw tapno adda aramaten da ken aramiden da akawes nga usaren da ken ilako da. Kakabsat, nagpintas ti tradisyon tayo a Metodista. Sapay kuma, datayo
Amen to this ti dahito apanawen. Kas jay mo ti aramid tayo. Kan nagtultuloy nga aramidan tayo. Kas panang ipakita tayo. Ti panagayat tayo kan Jesus, kan Apo Diyos. Kan kay ti karuba tayo. Kat nukas jay, ti mapasamak. Patsik. Ang may saka, kay itaw awagan ni Jesus, anagasat, naragsak. Agkararag tayo. Madayaw ka, Jesus. Madayaw ka, wapo. Iti daytoy nga oras ni Rabii. Agsipod ten palagip mo ka na kami. Ang masapul mi, ti agbiag. Asegun ti paketam, masapul mi, ti tumulong kay ti kasapulan. Masapul mi, ti agtultuloy lang nga agsadag kan ka. Kat daytoy, ti panangipakita mi, ti ayap mi kan ka. Jesus, wapo mi, ipay mo kada kami, ti kinagasan. Karita na kami, nga tuloy, nga sadagkan ka, karita na kami, nga tuloy, nga garamit, iti kanaimbag, nang runa, kay ti kapadami. Tiday to Rabii, dawatek, ipay mo pa nakaagas kay tamin, ang masaksakit ita. Ipay mo taglaplapusana na parabor kay ti kasampulan. Ipay mo tililiwa kay ti agladadingit. Ipay mo ti kiren. Bilag kay ti awan na namnama. Ikararagak dagiti kakabsat suda nga kadwak ti daytoy nga panagdebosyon ti daytoy Rabii. Salwada mida. Aywana mida. Benedisyon mida. Tinagan mo Kristo. Amen. Maminsan pa'y kakabsat daytoy ni Pastor Joey. Ti Diyos, ipaay na, taglaplapusan na parabor ka na kayo. Ti Diyos, aywanan na kayo. Bye-bye.